se llama estas? A las bolitas estas. Uy, se me olvidó. Se me olvidó cómo se llama este estampado, pero este estampado está muy en tendencia ahora. Y vamos a ver qué es esto, porque ya ni me acuerdo qué pedí. ¡Ay, ya sé qué es! Miren, es un conjunto. Este sí está muy cortito, la verdad. Y este sí es como muy así de que calor y eso. Esta es la parte de arriba. Es una blusita. Es una blusita, pues manga media. O sea, no es manga corta, pero tampoco es una manga larga. Está lindo. Y de la parte de abajo es un short. Un short que parece falda, ¿saben? Miren. Está bello. Este conjuntito así es como que más fresco, así como que más casualón, ¿saben? Denme chance, voy a tomar agua. ¿Está roto o qué? Creo que mi vaso está roto y apenas me acabo de dar cuenta. Y tengo un charco. A ver. Sí está roto el mendigo vaso, creo. Bueno, me voy a probar este último, manas, para que ya nos retiremos todas a otro en vivo. Vamos con este. Y me falta la blusita. Dios mío, esto está muy sexy. ¡Ah! Se me ven los pechos. ¿Qué? Pues estoy haciendo un en vivo. ¿De qué hablas? Pareces loco. Vean, manas. ¡Uy, no! ¡Qué perra, qué perra! ¡Qué perra tu tía! Oigan. Miren, de la cintura me quedó tantito guango, tantito, nomás tantito, pero nada que una costurera no arregle. Aquí unos 2 centímetros y listo. Vean esto, manas, vamos a imaginar que me queda justito. Miren esto, chica. La verdad que el conjunto me gustó mucho. A ver, cuerpazo, todo se te ve súper bien, Mimi. Gracias, hermosa Erika. Saludos. A ver, todo te queda hermoso. Gracias. La neta, este también fue de mis favoritos, nada más que me quedó un poquito guango como de aquí. Este es un shortcito, no es una falda, es un shortcito. El shortcito está largo, adecuado para no andar enseñando absolutamente nada. Y si más si uno es una mujer casada, obviamente, pues uno no tiene que enseñar de más, ¿verdad? De hecho, este escote ya está bastante pronunciado, pero no importa, no importa. Para ir así igual a un brunch, o no sé, quizá nada más para hacer tus pendientes, pues igual y también está sexy, ¿no? O igual y te lo pones hasta con un pantalón, mana. Que justo les voy a enseñar un pantalón más. Denme un segundo. Para que se den una idea de cómo vienen los pantalones del Fashion Nova, ¿ok? Este pantalón me lo encargué porque vi que
Era un pantalón pegado así lindo, ¿saben? Y miren. Es tiro alto este pantalón y no es guango, pero tampoco es tan ancho. O sea, que diga, no es apretado, pero tampoco es tan ancho de las piernas, ¿ok? Porque luego a mí los que son muy anchos, yo parezco un papalote. O sea, literal me veo así, un palillo dentro de una ropa y como que no me gusta, ¿saben? Está hermoso y muy coqueto. Sí, manas, me voy a probar este pantalón ya por último. En un segundo. Miren, se ve súper bien. Y no me quedó tan corto, que diga tan largo. Lo normal. O sea, lo normal de largo me quedó. Muy bonito, la verdad. Me gustó. Manas, pues esta y otras cositas más fueron las que me enviaron del Fashion Nova. Ya las demás las van a ir viendo en unos videos que tengo que hacer, obviamente, ¿verdad? Voy a hacer unas fotitos, unos reels que ya pronto van a estar viendo allá en otra red social. Pero básicamente esto es así, de bote pronto. Así lo que me llegó se los estoy enseñando rápido. Ni siquiera yo lo había visto, pero pues sí me gustó. O sea, sí me gustó, me quedó todo muy bien, la verdad. El pantalón me quedó excelente. O sea, yo lo pedí en talla 5. Sí, ajá, talla 5 el pantalón. Y me gustó mucho. Me siento cómoda. Tampoco es a la cintura, pero tampoco es a la cadera, porque yo no tengo tanta cadera. Entonces, luego si yo me pongo cosas a la cadera, me veo así bien chiquitita. Y pues ni modo, yo nací con el privilegio de tener cadera, ¿verdad? Pero estos pantalones se ven lindos. Se ven lindos y se ven cómodos. Te quedó súper el pantalón. Gracias, Erika. Saludos. A ver. Todo se te ve hermoso. Gracias, Brenda. Pues sí, chicas. Pues bueno, ya les mostré un poquito de lo que me quedó. Que diga, de lo que me trajeron del Fashion Nova. Y ya me voy a retirar porque ya ahora sí ya me alargué mucho en el en vivo y no quiero que sea tan largo. Gracias por estar aquí. Las veo pronto y les mando un besito a todas. Cuídense muchísimo. Bye.